naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Yake gima mwanchi umurigereria abwegeta seni kya Ndizi TV nebiro binde na ndengo kwaligania asomoro bile obwense yobonchereria elindeto merane na bonchereria au turabe tugokwanera amangana ayo alingete obonchereria ekerongo nyiria ngali tukolera neritkoria ijuma ekero kire kitariki isana na isanto cyumutinyo gatatu omwaka oyo iga bwekiri bubere 24 mwanchi muri litkoria ijuma ne litko abonchereria korase county ya Kisii bagotarira chichiro anene ekero lire litkoria chiro ya nyakoe nimetinga abonchereria bange babere bakwerobera bwikiranu nabo igo bwikirana ase chinsemo chiri elinde konya ebintu byabo nimetinga nonya na sensemo yabagoli babere bagwikirana sensemerio mbagendeta kwenyorera ebintu biri batabwate bibera bakubinyora korase chiro anena sensemeri endagera chingeni ebituma ebintu binebyo babere bagotara ase chiro ko binyora bono mambi gumwanchi murieria sangana nche asomoro bilega bono mambia umanye ngayoko yobwate koru nchiro kieli kwabere ko gwikirana ase mambia ya lero na kiro chamaguri agenda tagunchereria ase chichiro airetare na Fridah Kerubo na bakenda gusangana inte gwetira chinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook gwetira Ndizi TV News Digital na biga sensemeri ya YouTube gwetira Ndizi TV News asensemeri ya website na bakotunya gwetira www.ndizitv.net munchumuri nimdo chenga ama unchirira na raberika gokorekana anene asensemeri ya serikali elinde tobeto gukumanya mento ateto murubiriga bwensi obonchire gwikatukumanye ali agende tegokorekana ekero kurigereria nga asensemeri yebibande ekero kwale kwenyorera ikibande gwikire emyaka 15 n'etatu kunyorera ikibande emyaka eri itugosama tukaya maega nigo yarenge bosa kolende bono igali goliri nyende abwateri kubwato kwa ekero bono igonyo gwikire emyaka 15 n'etatu ekero gochikwenyorera ekibande nigo gwakana chishiringi chimisa tokoko tuguteke bande ekyo engakeri ya maega nigo kwale gokenyora gwetera emyeyemo ase kolende bono iga komaite gogo tuguteke bande elibwogo chigwakana igo amagori naro ragendete guhonchereria anena sensemerio konyora chi birth certificate ekero kwa omwana iboirwe ngakeria kwale gwakana chisiringi 50 kwabago kwa birth certificate bono iga nigo mwana okuiborwa actually go chigwakana chisiringi chimibere elindo bego kwa inyorera birth certificate na bega sensemeri ya death certificate na ero nigo kwali gwakana chishiringi 50 na sebono iga nigo muntu kagusira lirimo go process ya matego process bachikonyora death certificate nigo barachikoba bagwakana chishiringi chimibere go kunyorwa kweri cyago seri bakorokanga late registration of birth riyo gwagakanire 150 bonega nigo rachikoba kogwakana 500 na ndenero late registration of death nkakeli nigo kwale gwakana 150 sebono iga orachikoba kogwakana chimisano igo mwanchi muringa ama unchirire na ragendete gokorekana ase chinsemo chichi passport na ara maguria nyi amagia abere gakobwato kwa igo mwanchi murigereria asomorobere iga ekero okurigereria nga emyakeri ya maiga gosinga keri ya maiga ekero kwali go printer gwe passport ya 34 pages kwali gwakana 4500 wekera bono iga nigo yabereke gokina weka 7500 chiri bwisano na ibere ne chimisano ase page passport ye page chi page 50 ngakeli nigo kwale gwakana chiri bwisano nemo bono iga goiko chigwakana chiri bukianda ne chimisano ase chiri passport eri ye chi page 66 pages kose 50 no mona isano nemo ekwale gwakana chiri bwisano na ibere ne chimisano bono iga ligo lyaberi gonchika goika chiri bwikumi na ibere ne chimisano igo manchumuliria aina ragendete guonchereria se sector yo bonchereria na ndeta gotebinga goika tobe to gukumanya kulende nga producer ya ne Sara mumanya kumanya nga
omugeni oberekago ikirana ase studio kera bakobwatirana nerabiga nyanchama kora sensemeri yakabere studio kwene kyabona chibicha neliogi lyabere likogwikira ase nchira ya bene teto soso mutima komokeigo toskatonyera ngwira nanda sege keke Kerubo elinde tobeto gosanga amange. Ndizi TV obwansu bw'omugusii kwekera bono ayabona omwagachi kwamanyira eduka okugenda kujya ebintu byose biri gukolera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali kyokwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakurichezi cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi water taps chonsi, no chire. Boigo, na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisii main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enoti sano nebire, eye mokianda, inye isano, enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Esukuru yokwegelya Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'obalema bwigomba bwate short courses cya BCD na B executive obuye bw'okwigira na Rocky Driving School mbulye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo bantire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwigirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Mpendwa
mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye hawana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581. Karibuni kwa kliniki. Spexels Opticians abobarase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetara chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason, Eagle Africa, Kenyan Alliance, Pioneer Insurance, Lucent Health, Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Eduka ya Himani Traders and Distributors nigeko nye binto au bigotumeka ase chiskuru amone chiabisi ase rigoriria mabuko ebyo bakonia asenchira ya wholesale na boigo retail. Ngonya barechi calculator ebinto bigotumeka somore mu bwesabu na geometrical sets chirula egatie binde staplers ebitabu byogosoma na boigo ebyokorika chi dictionary chi files chi rim papers, paints and modeling clay, chi tapes, chi manila papers, chi register chi aina au chi notebook, chi kalamu, chi pencil egatie binde binke. Boigomba bwate chi stamp pads, net file chigotumeka ase chiabisi. Laboratory apparatus mbabwate buna chi microscope na boigo chemicals. Emepira na boigo chi net chigosori nchiraroro. Batarere ase duka yabo eyo gotoka Mbarabare ne chiabisi cha NHF. Angine gataseni kya mabuta ye chigari kya Rubis goseki kya manyekane tebu na Kobil. Asamanke na boko banyora wetrase namba 0722946444. We are Team Himani. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Uyake gima mwanchi umurigereria abuna nakolireira nga omugeni ntobwata omugeni ase studio oyora bekago kwanera igoro yobonchire bwaye keroro chigaiga semesa nimbwate chi product eche trabeto kumulikira aso boime twimanyinga chi product echigana kurugiga sorgongo rwa Gusii chikorwa ego mwanchi umurigereria sanga na intwe aso morobere iga wense yobonchire trabeto gosanga no monchire yawe iga abega gutumanya igoro yobokoreri bwaye karibu sana. Bia mano sana. Aha, nabo kumanyi umwanchi muri na kikoroka na inde mbonchereri kibuli okara sorogongoro Gusii. Samari tanguru Tyson, Mang'Era. Ncheno mwe ngiboire Gusii. So rogongoro kuna bouti. Otira ngari negesa. Au no ngiboire, au no kinerete. Au no ndagirete ono paka na wero mondo mangina. Yake gima karibu sana ase studio erinde obe kugutumanya igoro yobokoreri bwabo. Ani ndo chichi product nchire ga chira semesa ga stobwate kora chikonerango. Mbwate company ko kuna Taty Ventures. Under Taty Ventures to bwate chi product yao. Chitwa chakire nacho isiboniga. Na maybe go chipo tu na otora gandra commenta lakini sponi getu bwate esabuni yo mote ko basop tu bwata mafuta yo ko yaka plus tu bwate ne glycerin yeah. Okay, ndo chenga chi product chi go bwate ni chi product abantu kora sorgongo rwa Gusii babere bagutumika atimetinga ngaye kerengerere kega kege kerete nayo gatabanga tigorete chi product chi bwikaine na chiri chi already chirororo monto ya mante betiga the best business you ever start maybe asara via korekanire so it's good and I cover so easy to tap the market na inche woro kerengerere kitali atie ya chitego na kerengerere kia according to maybe my research and plus the course I've done led me to that and then time those ni nkuonere anene nara kore biasare binge sana and biasare biaranga challenges and there that led me now to settle to this now niri tauni now niri baka Nairobi now niri Chianga na koreki na igwira paka the last business ya chiteko lead to this what wake once and spirit you know lakini according to answer your question what led me to this is that when it comes to mafuta ne sabuni is a wide market that will never finish na chengarana tikana soyago so that into pambane no shingo mete binte bimbiri to gutumika kira litko like mafuta ngo yakatorikira litko sabuni ngo isibitolingo sibitoli chianga like ekwalikirete bintu biri bigutumika kira litko kabisa ili tandiro lili gabona Taty ngairirwete korwa elieteli neli ni mbwato mwana okorku Tatiana ono Tatiana UTA TY nelieteliana okorku Tyson ono is Taty ono okana cheli tali omwana neliabo kiagara nera na bakorku Tatiana Tyson okaburukani go karoseri tali company tutabe ekero gwacha kirete bono koni ebintu biga ngwate binga gwakorera obonchireria abantu abange kerikende konyarabana liro nkoni ole chianga ekero gwonchirete go chaso bonchirerio biga ngakibirengereri byabo byalinge it's a milestone chabate kiagara bono meto montolio bakonaria nao kore gento kete kerera isimna kona kuye yanga kwacha koni gaiga chiera mambi kwacha kuye stock lakini bono wo chakira kore gento kieko lead to a line of production I mean so I mean about a process narrow or manufacture or package or ire kora ningo kego take time so na waro baroche na okay wananipa hongera ndasema kiagara it's a milestone ningo getekana sana a big step omuntu wa take in life chi product chigana yo omanyeno ko yarosele yes ngai kwanya tubu manya
when COVID yachagete bintu mede mbia change this teligete biashara abantu twara gukora biashara biro kwara gutegemea abantu bagachaka gutiga gocha kwara muna nchewono into ariko na what a small bar so that process COVID yakagera abantu na muntu mudakere wisaransa washega kombe gose kobera mose so ega change ibintu bingi sana so nkanyora na skuru nero in Nairobi ya cosmetic so I joined there nkanyora umanyoke so I paid a good amount of money lakini ba naru etoro with a good skill. Okay. Yeah. Ndochenga abonchiriria bangi actually akarogoriye rige gasara bongorwa gusiba chageti obonchiriria chinga kishiri cha corona okoranga corona ye igurita mongo y'abantu sana. Yes kiagera metaona corona ya to make it like lazima tu an option B and the plan B always is the best. Care is the only last option you have. Onande corona yagerete na abantu bakobere nyumba abantu mbale gosoka ono kole nyumba nkyo takere okora that's why abantu bandi bagachaka online things online writing and nini bono na ncheke ento na maite na muna gwate walitangana na kinege ento abantu bautumeka daily ikona nchira wango carousel club nyumba so I started from home actually ono nyumba na okarosi no kire duka ara abantu paka na wanyo time ya COVID baada abantu gwesiba alenge bado abantu kuyaka balenga mafuta kwanza actually rirenga kiri esabuni yaga neri sana paka wana no walesko yes ekero kolire product kibona wacha kirete litanga ni gose wacha itakarosi chance at once no esabuni nero na chagete nero enkiagere sabuni nero ya actually what more detail than even the videos because this one will take even 3 days koko cross yama wachakoba yes for nero ya na chakre nero because it has more detail Tyson traira na maiga keigo ekero kwari konyora maigirio riri kwa roseti sabuni yage ntanga ni gasoka bone sabuni ngaki kwa igwite esinche I always challenge myself kila rituko Iono ekerena rojena na sokri ndugete even me I didn't believe in myself like that I can do something that is so different to analire na company chiko korni company chine nechi and actually ekerena nyote skill hasta kuibuna kumbe yende to make no onye kendi yons actually is so easy to manufacture if koko beka your mind there and your interest ono na nchita na nego get sana imeane kiara I've achieved something in my life yes because it's a legacy definite to leave behind even for my kids. Okay ngikiagerete wacha kirikorosi sabuni ngayekerete ukaigori biringa na ndoga teba nga tigamente other products na mafuta ni glycerin anena nunko kuira ni uchiari megana ebinde bintu bigutumeka daily and now that oyole kumfundisha and again if Munisawuni, you can't finish the market. As well, after you can't finish the market. That's when Kamwa cross your after that on the wins are at make. Never know the wins, never know Monto, Naru America. Now go to come after. So I got them after get there. Now when you're Monto on the wins say that you are high class, low class, you can use. Yes. Everything about Dombara Robana time after lotion, Karakende not a taping am at Cabo and get the lotion was already intro. Lotion bado. And now lotion is as for me. Tinda rengereri. But maybe uchi motu. But again lotion umaite takiro mundo kutumeka. Yes. Onande kiagera onachenkoliga the common mwananchi. Kiagera the common mwananchi. Iga kubuata chiring chao 30 kwa 40. No buata mafuta lotion bako tu 200. Uchigo. Yes. Iga wa consider abantu bari bakonyera gwanse. Okay. Engi kiagerte oga designinga iga soro konkorwa Gusii no go chakira ko research product chekira watatenga amaigali kwanyate Nairobi. Yes. Enki otachakirti obonchire bori Nairobi. Nchino mwebuge Gusii. Nongiborera, nonkinera, iga ninka. And about if you start from home is the best. Endo gyakabere.
aspa kebs kya na unona achire abantu mabirubuka to kole into muneke kwanse sabuni sabuni abantu mabirubuka abo bare certified na kebs inche oyo ndali Nyamira igawa bande bakorosi bakorosi tu so na mafuta I don't think if there's one tinga ito na ron monton do korosi Gusii actually ntora umira na monchire dio korosi mafuta se Gusii yes so ina roche is an opportunity and ne gap wene sana and now the market of this South Nyanza na bonkonye tap kora tatevingo a product yabo for example sabuni yiga chibesaidinge korwa nabaigwa amagolito yebinte bigayo sabuni yane the market is 150 of which ne sabuni chinden chirochi che tandili goliele so lakini chako consider that yo mongino yule mali no nyamaro mali na wakunyara kugole sabuni mafuta yane is 35 shillings na ya na around 30 shillings yes ne glycerin glycerin is 30 shillings okay actually biga mwanchu muri buno ibwete neligo liria mubuko kegima na ndeligo consider omwana nchi kawaida ekegera ngachi product ichi already nchiroro chiro chi company nchiroro chinene cyabiri chikorosi chi product ichiga and abantu mbaroro babiri bakonara chisabuni bose chi company kiri chinde akirikende nkwanyara tobokongu bo convince chi customer gosase product yao definitely metama antonaro kana lirento ka umonchole birangeli bande bado montekra bwatrinde akorobuli na kiyente kyono kai mokorosele ako yugusi kwanza nando rastuka ora kiagatanya koro yendo muneki korosi kwanza gusinande maybe he or she doesn't believe that yendo muneki korosi gusi ona abunanda ko chakora ngina ndo rakogoli kwanza kiransa mbe bono gose kiransa liobosio so it's a big challenge lakini all in all as long as you believe in yourself and you believe what you have now yeah raisi mono lakini natemete and we trying to penetrate the market yes asechi product ichigani mete competition in rororo akirikide na kigo deal ne competition it's pricing kwa no nyerigo yani nyerigo na teri umuntu kero kugura retail but now in wholesale again kyara abantu bali ngochikoni bale kobonelia nyerigo lire likake so when it comes to pricing ninde favorable and now the quality is the same na quality yeah competition ama my competitors the quality I can assure you is the same yes okay kero kende nchiru kikwabere ko gwikera chichiro ngo tarande kera muna rero oyugi sanata kera kogenda yes lakini ono ndega so ngo tarande chichiro chionspi to make sure that kira nimbwate my marketers team babwate to the list the chiro toko enda daily so makamarankaro gakoro kuna caution entertainer na kuma marketer ona nero what the entire route to kwenda the whole week omuntu akorosi chi product buni chigangi kilia kana ile gotora one nature yes if you have money you're good to go wiko invest sana lazima invest sana because intunto no intunto ko to gutumeka cross you have machines yes you have to invest in machines in raw materials in branding yes ono pako invest a good amount of money yes akirikende chi packaging materials sino ngai moko nyara koro packaging Nairobi na temete gusiga lakini kanyora na quality wise is not okay even no nyako gusiga gotema gusia ina kugora masakaro ko Nairobi na sana brand Gusii kanyora na quality wise tali ati Gusii vijana mbirigo etoma vile lakini it was not that quality and now the kind of work yote maite Nairobi na bagote yo monto otetega
o change birenga lyo o make kware another amo ko igora your third eye kwa nyara na yento keli wate taro ya sokre because me twali na orone chiwe sabati na bar abakarakali waraki. Yes. Okay, ekero ko compare pricing ye chimatire chiga asoro gongoro Gusii na Nairobi na kire. Gusii nchiro mune chiyo korosi sa mune nchiro but no in small scale. Na inche bono lazima ngole in a larger volume. Ekiagara bono Gusii antu bwati to astayora yuskogora chemicals in drums. Kiagara nche nkogora in drums. Ono Gusii wako enda wapi meru 2 kg 1 kg. So now the pricing nande kogenda igora mono. Kwa raisi ncho kiagara nera agoli tabo ego chago pima. Nera ne faida ko. Yes. Okay. Aha. Mbiaona sana producer yane kurua sense meli ya kabere ye studio kertogende gusanga imeyo morobele wense yo bonchelia kertogende gusanga no monchelia Tyson oyo gende gukwanera igoro yo bakoreri bwaye anene ase obuoni abo bintu sense moye sabuni ya mafuta akereka gotorera abuna chagitie gwikira bono iga chinga kyabereka gotwara obumanyi timeti gose kwabere go kwegeria abantu bande babiri batatu gose ni ngo kubwate sia asoborosya babo. Nimbuata abantu tokobwaterana kiagera defigente ke to konyara okora vik. Nimbuata good team abantanga 7 digete gasi. Yo nimbabundiste 1 2 akini babundiste gento kelibata kere komanya. Ninche ngokore. Whole process yo koros maybe chi product echiga chi department enchiro. Yes. Igona rororogo okora packaging. Yes. Kora to manyingo. Naro okora mixing kiagera bakato chake ko from mixing. From mixing tobwata ona kera kuchkubeke se machine. Pantombaro wange babere akubeke se machine. Producer neko manyanga origereria camera ria kera kwelesa no wancho morigereria tobwata big ndaisakota na a chain asabantaba monto naro ko mix monto yo ko mix ando ko mixing correct ke ata kama ni machine to tumeka ko mix lakini akara mix rio panto marwa kurus korwa wikigara kera kwa mixing ko betika dero bioma samune kera kwa mix ko nyetika yoma before taranya veke se machine akara yo mire ko nyirusi orabo kwa nyirusi nodules endo kera to nodules kera nodules and kwa chira nande chuma yona wantaba como kibikorwalie so biomire ochese machine kya ne vinge pakabanga abantu babiri batatu so nabuna wantaba ngao so akarba ke bavike se machine baruse nodules chiomire the following day again toma ochian tochirus nodules nande toma krusi sabuni so se so krusi sabuni nande on expert ngara kya gare sabuni ne boate no what is lines so monta kanya ro ko butora kalia anto wale wachikoni ese sabanta bakiba kon maybe akore sabuni ya Taty ekebande. Yes. Okay. Ekero kurigereria nga ekero kware kubayigeria igoro yokoro sisabuni ekwa bayigereti according buno monto obwango bwaye bwoko bwata gase batete ngabana ebera agaiga. Well, when it comes to manufacturing that's why no Coca-Cola they don't know who knows the formula. So avantana na ko egeria na wate according to no monta ko bota wana according to again tonte te bamanya kiara the main process no so ko mix ono so ko mix ninche ko mix no monto yamo olinko kiara wono nchenko vipima na kiara vinte ba ko vipima into kiara ni chemicals ometo gotumeka ono to gochipima via gochikorusia abantu ngozi na maybe affect the entire maybe umubiri y'umuntu ono ngone ebintu lazima vipime osoko pima waro ninche kiara lazima recipe ndesa gote. Yes ono nago chakra gochipoto na bande ono uko babundisa bali ebintu biri batakire komanya so that akabera rice so that the process rendebe easy and faster. Kero kende aso bonchire oboiga and challenges kichiri kwa bere bokorwa. Challenges ise biashara ni chinyingi sana.
when it comes again to manufacturing, no matter again to na chagete nta tali atina la kole company gete karukuru se company yungacha uchake biashara byane so it's a zero experience number one so kire yento go chaka na zero ono no renta ruli sakare live you have to accept ekiagara ono tomaitiri yandreli yeah so challenges even my first purchase of chemicals night fake and chialenga almost 250,000 Akiwa korto kamanyange chimfake chire na ro soki sabuni you teligo one na watemne stage you nodules 1 na wachigo soka nodules 2 chiange go soka that's the problem when it comes to karokoro si sabuni na nodules 2 echina chigo soki sabuni one nodules 2 chiko anga go soka kumaanisha sabuni to bwati kwa mix chikemikechi na kiokora okaamwa koyiga ngware koira na garise bakwagore kaira no ronga wate ono kiagara kerna chigurte ritangani metegati yoko kugora ritangani ebinte byarenge binge ono nkagora nche nagorete kabitigo orro kiana byarenge drums gatuma umuntu munga ubwate gari endo byuyi ono barabwe bagadana umuntu karakano umuntu etwete yes one gatigati ya karakani ndongera yakora tu enye is not right ono kuchakira uno bena onto kuburi kendi yonse kiagera channel bono ngokuburi umuntu bwegari no umuntu bwega tamaiti ekenkemeti yes lakini bono you have to accept and again when it comes to this thing gotumika tora mafuta so mete some is fats chiro broken so ona mafuta inande naro na ulto kurunaro naro almost 70,000 naro monto igo se achiete timedia matova mbegirete huyu so it's challenges nyingi sana and again monto naro na nyote Nairobi okondo seria masakara chbox kaenda kabwa chbox chie kampuni ngao ye sabuni ntaveke lietalia ega akanyonchora kurume akanye print kurume ono kurume neli etalia kampani ringa na nje kuruska neli ono challenges rechi nyingi ebinto biro print okorente richire 5,000 pieces already kwa mwaka nire utomire Gusii na kiokora okambi printed no takirgo pack sabuni yao already kwanya sabuni nera abutakirgo pack to kuirani or be the one you have to accept and just move on. Okay. Yeah. So from there, ko what kana ni experience ikyo nkyo tatikirete bonega se yo bonchire because kwa nyarire asare nene okore binte bingao. Na kemo ndaise okebeka. One man taught me monto motangani no merete Nairobi kene kiara nche ne irete Nairobi the first time back then okay agante Nairobi the only way I go survive ga and also monto kuombera no monto that's what go Nairobi abantu ba ko iberu buno kuombe monto kuombera na kuboli kaya afya sentere tulikokana no to maiti on the stage. The second question could determine no might afya sente zero to might. The second question na vera noni yechibesa. And now that's where you come in. Oh no, and again to yakabra I'm Buddhist. You should never give up. In this life onyanya saya karate tiada bako sweat so that you get what you want. So I'm one person who never gives up. I'm one person who cannot focus on one thing. I have to achieve it. And this thing I'm not doing it for myself. Is I'm doing it for Tatiana. Okay. So this is a generational wealth that will take time.
and I don't expect nchake koni 10,000 cartons per day now. So it will take time. So that's why even if nimepitia hizo challenges, I know that one day itajipa. Yes. Biaki kimante tora watrabu traso asumutimo komokega tokoira na ntobeto gusanga mange mbia mono sana mwanchi muri weta seni kya Ndizi TV chinga kitoganta gusanga imiyumoro belyo bwense yoboncheria astoganta gusanga no monchire Tyson yaganta gotumanya igoro yobokoreri bwaye kondo mwanchi muri elia ya traso asumutimo komokega igoto skatonye gerango ile ntrasege keke kerebosio elinde tobeto gusanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii amaryogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria Kerubo wenya wetrasa maryoga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngorokorosi mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora amarwaire amange ande karabu ajine ntogwate chi machine chigo kumureka chiarora Kerubo tigo kumureka umubero umugima gwansero umutu mbaka Ense na ikigo tote Kerubo bya marwaire kiobwate twamanya kwa maryogo mwana abandi machine yengo murekera yarora metando kiabwate twaba maryogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngirigori cia maryogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mo chiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 Gusii 0712526764 abantu abange bayeteire gana inde babwenire igoto twara bwoba bonde bwese kara bwachire ese kwaranyura maryogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Unanko begetore smatiga ayonde bwenze okuboria lieta motebi mimi naito nyati inche tingo tugutamwocho korone enchera okare kumutarataria nando musacho okurikia ubwate gasi bwate chibesa bwate bitoki erende tochigo chandika orocho monto ntinanga njite akini ayo nchumbana ndio ko western nyabeta laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekiombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugeta ngurukuna munarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu ya tori kurida marwaire na malaria, kuri tori sukari, tupima blood pressure, kupima tori kidneys, kupima tori liver function test zonse correctly. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwaire buna HIV, brucellosis, gose oburwaire bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigon korenka bare omubere bwensi, asa marwaire buna prostate cancer, asa mange. Batalire imeju muchobosongo, asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Kwa
kia machi ini resentra tebintangani na bakonyera kubimba amaguru kubimba umubiri maybe asigete no gusio na bukubimba because amachi ari bona chinye bwante chibone kurusi igakoba absorb so umubiri and then nabakonyera lindo bwate okuruka asinginje ju obuchako bunguru bwo jurea ichira so umubiri mibono yani okoba irritated and then nabakonyera sometimes umuntu apwe umubiri okuya ngorora singicho buchafura so umubiri butari ikidi ntari konyara porusi na inde ese ine na tebe kwa ndo sikwe bino n'umutuko gwati kwa chikwende gitari kwa nyoro gwate high blood pressures. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Yake gima mwanchi muligerera na ndengo kwaligania astoganita gusanga emeyo morobiri obwense obonchirelia astoganita gusanga no monchirelia Tyson oyoganita gukwanira igoro yobokoreri bwaye anemono asense moyo bonia bwisabuni na boiga sense moya mafuta na boiga sense meri glycerin obereka gukwanira amangana mange igoro yoborosia bwebinte biga anende nabakagutumanya emichanda gwitira aso bonchirelia bwaye Timaiti Tyson go sense mo yabo angora tumikole mitandao yekerero inde konya chi product chao. Yes naboniga TikTok is my maybe ero nini mutandao munene sana ngocha na because pakambe ke videos channel chira munango kora production. Yes well at least pako go package nini yeah igo mutandao ko konyora mono sana nonye igoro deliveries na korete nichi online. Okay. Actually fully online. So mutandao is helping me so much. Yes. Abantu abangengo tabarenga emitandao nko unererirwa bare akonyara ngo umuntu arabara posting na bate product gete of which atabwate timetia ngakensemo yawe yabere mbaka abantu babere bagukwegena nga chi product chiri go post na cyo bwate. Anche wono anene to ogwakana on delivery. Tali ati nkogote ina ntomere chivesa maya correct. Yes. Ono eko baraisi and trust eko ba created. Ekiagera wono anene kero montoli yo mote ina ntomere chivesa. Maya go tomo mago tombe otomago sene pigi. Ya correntere yento tali keri kworoche online. Okay. Timete kero monto nguchero kwa korachi delivery. Yes, ngokoranda delivery. And they about the quantity. Quantity. Ono arotogo togo ndaye saunia ya mongo le interesa utumogirango. Tumeka mafuta 2000. Ngokole interesa saunia 150. Yes. Yondo yochaya kongwake. Biyamana sana sibul magendete ko bati umorobilia stinse machicha Facebook kerando chenga Walter James awatebanga bwakiro moralia. Congratulations to Tyson as ogo venture into the market nene kerete product intangani gaiga Gusii atanga bono ine baba mboliringo mugenyo iyo bururaiga inchenda twarukugania gukumanya korosi ibintu bunebyo enibo nimbwate kyagari bototenga atange ni wala wate nyomba nero abakari merimo mbare na reflexible kumbagero bungaini yani enchirendenga nanyigeria. Yes, I mean knowledge is both. And in invested into knowledge. I invested a lot into knowledge. I used a lot of money. Now it's trained. And then karairenga kiane. And then karangeri bado nando muntu pakise se begete factory. Agachora to a production nere in Tangani. So is that now I trained in Nairobi to karosi oro, but nande kamuimukia. Onano kumumukia yung kando. And
kamorenta wona gacha kungigeri woni say ground ni machine chana. So I invested a lot in knowledge and for you to be able to venture into this nini production na eva ko invest into knowledge a lot. Yes, so mna wate no wate niwo endo wakong boyo anyway you are going to make a video. Yes, maigiri gona bakonyora. James Jema gatabanga, we are together with you from Kisii Kenya. Nyambia mna sana Maseti Innocent kebande sokra watanga following from Kenya Village, Nyamira County. Mbia mna sana Evangelist Brian Mpole gatabanga kola chinsemo chicha Ogembo Kisii live na fuatilia show. Mbia mna sana sibali mogandete kubwatia omurube kurende ama tukahabusio Tyson marora kiali ubate. Taty Ventures ne branding plan to konye create let me say globally. That's in the future. And they take beyond this, ni plan again to bring in Korenta powder soap because under my cabs ni mbate 3 products. Ni mbate bar soap, powder soap, na sabuni yoko isivya maoko. So vinde bado tindaviro sivire. So in future bado na vile ngocha vile in the line. Yes. Manyingo mwancho murierera obuyara bega konyora ekirara bega koigurira cheap product korwa ase kampuni ya Taty. Obuya one is quality. Quality go wash one quality yes sabuni yane. Quality yes sabuni ya Taty. Quality yes ana mafuta ya Taty. Quality ye glycerin ya Taty. It's the same quality the big brand or is a imagine out there we say a very for long. So again to get certified na kebs again to kere the quality status that's what they are. Kiana na nyange with quality status it means to ko allowed to operate. So quality wise I'm assuring you that is the best. And pricing legally kiara one of the anene morning is economy yetu ewe sanebo litaki. So na nchi na barengere ya wa minta tutaise konyara na ntugo ikera sabuni ile kare koni gwa 1 kg to 150 ncha wango koneli ali nkonyora ule say market ya na 150 shillings. Ewa wa save ye wa save emie ngima emie yuona uko wana nyama mafuta na bado ubwati change yono at least that even the common mwananchi ulio to the lowest nabokonyora ku access my product. Okay. Chi clients cha bonga kyokonyora when it comes to manufacturing na ndinga to Kenya baka lazima ujitume. Lazima kiara muntu tayo gocha mwago so muntu gocha ukoligi one ndege ntwa dogo chikwa nande kwevereri igana ne twasoire se chichiro sana. Kiara abantu bagocha mna daraja 2 abantu bagocha mna igoro ntwale daraja 2 abantu bagocha daraja 2 kogole ibintu bagocha koni igona n'abantu ana no kubomera gabo kiara na mpaka omwevereri omote na nje kukwire kikiane ni sure aso kire go chikoni anda abantu baka usabe igo paka gali no. Okay, actually market is okonyora that we access people from different towns and maybe umetu mna daraja 2 abantu nkuru bali no nyakuru Migori abantu nkuru bali kuru Yugis kwa so mostly to achieve such market and now mostly tunkwenda tole such duka. Okay. Yes. Omwanchu mulio na bagendete kwegolinga omete customer response ni ngencho sana. Yes. Asumunchiri ndebwense whether it is positive or negative timepia ya sense mo yago response chi customer na kiaberige gokonya anene karena na sekwira na wegente Kenya is something that get hard to penetrate in the market. But again when it comes to customer response ego ko build more because eba ko mostly okonyora bako refer to the products ba very good to make ngeli na network eline mwamwake ani mwedero nyakero monda akero monda kero monda de tukogole gento no nyakero wachire dukoro chena monto gote iri kwambuli koro tekine chesere
okote 1500 kwamba te kwara cha gutware ya blue mona nde karawa te ya blue you listen keenly because karawa te blue it means that you monto na ida tabwati pesa lakini the real sense again na ora nyone ya blue akorigi so next time na wakore nta blue you so that itagaraki ta cha gutware excuse so when it comes to customer response I'm so keen on it kera abana ngo goteiba na utakere lisakare liuri onchole sterigete olibeke kara gete kor sabuni yego semu amake abandu bauchiko mete na rochiko mo sabuni agota eri ya yelo agota ya yele onere se utigali ebinte bya yele se yange ndabo no it's you have to be so attentive and again muna inchena demla juzi na enda igare mongena getagante ina sabuni yago ningia lakini kware kumwachania kego nyetambe yake na wale acha konkolibia kyare yacha gwetani chirichina ko butambe kyare yago nenya wagiro no there sense to gokorabo kyare wono it's 1 kg it's 1 kg yeah ndekare se machine yale garo soki 1 kg or to gwetani yake yagote but now you have to listen yes kero kende kwanya gutwara a demand ere igoro but maybe a product to what a product is in yes it happened because mostly na wakonyaronye kyara nimbegeta abantu skari bakora marketing na bako saba the real sense maybe chi materials ko order to Nairobi nchiraika so the only thing you will do is just make your customers be patient and maybe believe in you that you will deliver by the end of the day mba chago taana bako nyigenda kuna kero kende ekero orasemyo mwanchi omurigereria aboncheria mbali bali skogari mbuya kibororo kero moncheria akwenda bwo yiri product yaye kurugari ase supplier yaye one is quality ekera these people babuate kire product and kire product eba what according to what you can pay for onye gotete kogora kemiko kya 150 kero akino gotete kogora kya 300 kero but it's the same product but the only thing is quality yes bono na ndonye to kwenda kuigurira na buko baka na 300 yeyo bakwekia 150 ona the only thing ocha okoire ndo kya 150 drum ingima kwa nyemu kiriko Nairobi watumikire 5000 paka konyira na 5000 and maybe kwerende drum ingimo almost 30000 so anucho ko lose yange 10,000 katikati ya 15,000 choko ira na kuira ni so it's good that mbi yotu meke chivas chinke kwenda Nairobi oenda ali uligererio tani ekentete kwa make sure basil bakobekere kiki yao yeah for quality purpose because that's one maybe na no cha kurusi or so kisa unile quality or some after quality because to your customers kwa make it that they believe in you. Okay. Yeah. Nimetenga basaya mbaro robogwa tebirengele maybe byo rose chi product igaga soro kongorwa busi tari necessarily chigo korosi lakini chiroro chinyinge barabe bako ganya korosi kirokende nkiora batebi maite mnatwa kina mnanche na kina kare yane tali nene mono lakini system nero tuegere tu ngoko ende skuru osome olikwegasi olitae okwe you know so and bono imepitwa na wakati kwa sababu ndongera kuna AI giachire it is going to take our job at 70%. You guaranteed in the next 5 years wanchiga sichimota chikoro ku marketing nini you know they will not be there because go social media yachire it's taking over mostly so even though there's what they are not I'm discouraging anyone out there lakini in the real sense yachire it's here and we have to accept so the only thing kesa utakonya kuchimutuga is when you have a skill resa konya uresa korona kopoko kwao no nyoko kora tailoring na huko nyara so because personally I've done that
akatigati yana chage tena cross chibag I just design and national now so some skills that naro chichia nyang etetina rasigite kor so motuga if can go into skill way is more better after work or your university work or your degree of human resource come back kenda nonya kisi poli gari acquire skill gete nkego yora iso corona ko kwao covid ya chete people pakera ni gunka and now the company is not making money you don't expect to be paid lakini umuntu onyo gonya kwara ko rindo kyo koboko at least ngo kwa kialengewe sansini at least ne tosiekeru no nyomba sound bali bamete skali yeah angiro akwanere abarai bali korwa sorongo rwa Gusii akonyaranga abuna ebono gwachakire gento mneke igomete kene gento ine kampuni ebone tebene na sorongo rwa Gusii alika abonchire abantu bakotegeme ibintu korwa se chi county chinde bikole togocha se county ya Kisii inkyora abakwanere igoro yo Gusii abasaye buna abayiga bagendete gwituma elinde kwaneke nganko egenderere bali I'm a politician personally because I'm into politics into politics what I can urge because county ya Kitui the governor ya Kitui is into manufacturing. I may make sure that the county so is believing on those things because those things will make the county move forward. And again, is creating employment in the county skills. This is a big dream. Some politicians believe in us, but in the real sense, we are the future. When I grew up, come a supermarket Nakumat. Nakumat, Montolokra Nakumat, Navingo Montokole County Boni. Because you want to worry on you go to the giant supermarkets, they are not there anymore. A supermarket and the warning a chico grow warning and a talk of the town. Taty Basop might not be anything at the moment, but this is the future. So if those politicians, they can about to expose out there, I read that now the knowledge that I have, Nenke, this local knowledge, Nabago to empower, I told to these talks wherever, and maybe some further training, so that the knowledge Yenke, Nabeko grow, and Munanje Tyson, now na accommodate more youths into my company or my circle, and I can train more youths. Wasana we camp na voice back on empower. I train all the numerous I know ya irena ngana vika. I can train more than maybe 1,000, 2,000 youths at a go. It means that Navago one among over train sabuni train mafuta train girls na umuntu choose what to start with because financially investment is more cheaper and less than investment so investment is maybe yes, so it's empowerment. Empowerment sana and believing in us because as politicians, the only thing you kiava eto na kuko ngaina na mambi no kubekera ndi pipe chigo cha mavera chigo cha paka bokesona. The real sense you will just wait for 10 years and nothing okora way oko make na kuegena na at least lakini if we take action on it chi company chi chance chigo tiate una chigo rusi if chiko iguru they will accommodate more youth but if they empower us walituwa chakiro already we will make the Kisii to be a good kagende to kwa nga go chikwegeria abasaya baiga mbasali echiro no iyo ntongo chana ate ya wasani wane you can't make a convoy with your own Range Rover. A convoy ekowekere muravanta wangi no twara chiwe sawe kamino on to empower your sisters and brothers
Emo chango goko banayo wala isiko kanyabaka ayona ko give a direction. It will be hectic to you. But if we have like 10 guys in Kisii County like me, and 10 of us to accommodate like 500 youths, it means that Ntobuato almost 5,000 youths out there who have jobs. The 5,000 youths who have jobs, they have like 10,000 to 20,000 families they are supporting. Yeah. It means that now to poverty and to reduce because the main issue it was make things happen even on early marriages, early pregnancies is poverty. Yeah. And the only way to finish poverty is when oeto mosae ao kolege nto omongo bwa utali idol. Okay. Anko manyigwa nga omugeni to kabere obereka gukira na ase studio ntete nga tobeto gukorera ase nsemeyiga karungo engana yago yo mwere gocha somwa nchi umuriria na ndo bamanyinga e product yenga ibara yenyore. Yes, abanchu abaligeri Taty Ventures is here to serve you. Na neno ekorengeret sana yo common mwananchi uri orensali esaunie na wakonyonyora at wholesale price and at retail price. So at wholesale price you call us, we can talk about that. At wholesale price I now want the 20 cartons, 50 cartons. So seri golia I'm so flexible and now we can talk about that. At retail price now which I said do can wakonyonyora at 150 shillings at retail. Number after you bado, I will give my number. You call me, and also your soul Gusii, I will deliver. Okay. But it's according to the quantity. So to the arotingo deliver Nyamira box ya yamo. Kaya na nchenega alingo tupekala mafuta. Yes. Na rekoringana na uchumi enoro chebune. Kabisa. Yeah. Ena na wane namba yesimi tokorero morobele. Namba yesimi 07 02 64 50 45. Nirole 07 02 64 50 45. Okay. Mbiyemano sana asubikira na assist. Mbiyemano. Mbiyemano sana mwanchi muriyelia tiato so asensemo ya kabere ye studio tumerane na producer yane epeke gotoira se chiduka keigo to koira na ntobeto koira na no mogeni onde astora beto gusanga amange.